Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Tub Muas na yom. Hnub no muaj ib qho kev zoo siab tshaj na yom. Tsis pom qab hais txog qhov kev zoo siab li lawm yom. Zoo siab ces zoo siab tshaj li zoo lawm xwb yom. Saib no na, no yog dab tsi yom? No yog nqaij nas na. Nqaij nas no mas hais los txog nas xwb mas kuj tsis tsim nyog zoo siab npaum no thiab yom. Tiam sis mas qhov ntawm no ces yog kuv poj niam nyob hauv tsev xa tuaj rau kuv noj na. Ces kuv nyob ntawm no ces kuj hais tias tsis tau nqaij noj thiab mas yog kuj tau tau thiab yom. Hais los txog ces poj niam nyob hauv tsev ces poj niam kuj tau noj tsawg dua lawm na. Tiam sis mas poj niam lawv noj nqaij nas xwb tiam sis poj niam kuj tseem xa tau ib qho nas uas yog ob tug caj puab nas na. Hais los ces yog ib ya nas no mas yog. Ces kuv zoo siab kawg hais tias ua cas es poj niam noj nas xwb los poj niam kuj xa tuaj. Kuv zoo siab tsis txawj tag es kuv thiaj tawm los hais me me li no qhia rau nej. Yog hais tias nej cov txiv neej mus rau qhov twg es nej tus poj niam ho xa tau ib qho dab tsi tej rau nej li ntawd es nej puas zoo siab os kwv tij? Kuv mas zoo siab kawg li cas, zoo siab tsis txawj tag na. Peb saib kuv yuav sim noj rau peb saib saib puas qab na. Qab tshaj tiag yom. Ntawm no ces yog nqaij uas nas ntsooj na yom. Nas ntsooj. Xyov tsis paub xyov yog lawv cuab los yog kuv txiv mus tua los yog li cas na yom. Kuj tsis paub thiab ces kuv nyob ntawm no ces thaum kuv paub ces kuv tus ib nqa tuaj txog ces nws tias yog kuv poj niam xa tuaj xwb yom. Zoo siab kawg li os, qab tshaj na. Nqaij nas no mas poj niam xa tuaj yus noj no mas qab tiag. Thiab tsis tas li ntawd los tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo siab npaum li uas poj niam xa nqaij nas yus noj na yom. Tsis hais nqaij nas yom, poj niam xa dab tsi los yeej zoo kawg yom. Lub thiv tas los no ces kuv hais tias kuv tsis mus tsev no poj niam kuj hais tias poj niam de dib xa rau kuv thiab na yom. De dib xa tuaj rau kuv thiab no tiam sis mas ho yog kuv mus tsev lawm, kuv mus tsev ces poj niam kuj tsis xa. Ces yus twb mus tsev na yom, twb los mus noj hauv tsev ces poj niam tsis xa tuaj ces nws kuj ib qho zoo yus tau mus tsev yom. Ces tam sim no lub thiv no kuv kuj tsis paub tias kuv puas tau mus tsev los tsis tau na. Yog qhov tias tsis muaj tsheb mus thiab ces kuv tsis paub na. Kuv xav tias lub thiv no yog tias kuv los mus tsev ces kuv yuav mus thaij peb tej vaj tse tuaj rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau pom tiam sis mas ces saib kuv puas mus tsev na, yog kuv mus tsev kuv mam thaij yom. Tiam sis tseem ceeb tshaj yom, hais rau nej poj niam sawv daws yom, yog yus tus txiv mus qhov twg lawm yus tau dab tsi loj me los yuav tsum tau faib ob leeg noj mas thiaj li yuav muaj kev kaj siab na yom. Yus tus txiv mus lawm los nws thiaj tso siab rau yus nyob hauv tsev ces yus tseem hlub hlub yus tus txiv. Txawm nws mus khwv los nws thiaj li rau siab khwv na yom. Ces zoo siab kawg, qab tshaj no nqaij nas no na, nej saib. Noj nas qhuav xwb tiam sis mas qab kawg na, tsis muaj mov ntxuag yom. Mov yeej muaj tiam sis mas mov ib pliag mam li noj na. Mov ces kuv nrog lawv noj xwb ces lawv noj thaum twg kuv noj thaum ntawd na yom. Tam sim no yog sij hawm tav su 11 moos 10 ntau thiab na, tiam sis mas lawv tsis tau hu noj mov thiab. Nqaij nas no mas poj niam xa no mas yus mas hnov zoo siab tiag tiag. Cuag nkaus li tsis tau noj nas dua li na yom, vim rau qhov tias poj niam xa tuaj ces zoo siab tas zog. Yus lub neej Hmoob nyob toj siab ces yeej ib txwm noj nqaij nas nqaij noog thiab mas yom, tiam sis mas qhov no ces ho yog poj niam xa tuaj na yom. Ob tug ncua puab. Qab txaus siab hlo na. Nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg yom. Ces ntawm no kuv tsuas los ntsib nej li no, los thaij txog noj nqaij nas li no rau nej saib xwb yom. Ces lub sij hawm no ces kuj yog sij hawm so thiab ces ua hauj lwm ces muaj ntsis nkees nkees thiab ces kuv so na. Kuv so ces ib pliag noj mov ces li ntawd xwb yom. Tham lus tiam sis mas nqaij nas qab dhau ces sib tham sib noj thov txim thiab yom. Ces li ntawd xwb kuv mus noj mov lawm. Kuv mus noj mov los sis tsis paub thiab yom, lawv kuj hu tias kom mus lawm pem lawv no tiam sis mas tsis paub na, ces kuv kuj mus seb yog dab tsi tej zaum noj mov xwb yom, tab sis mas tsis muaj hauj lwm dab tsi ua na. Ces li no xwb, bye.